Wi tid i d-ittwalin QQ5, ass-agi yeffeɣ-d yiwen usali d akken tamaziɣt, llan kra qqaren tettwakkes deg uselmed, llan kra d abeddel kan n lewqat-ines. Iṭuqqet umeslay fell-as di Facebook, nenna-yas nekkni s TQ5, d ulaqrar ad nsiwel i win terna temsalt, yiwen gar yiselmaden n tmaziɣt. Wagi d Lyas Belɛidi, n Larebɛa n At Iraten, umi nessawel nekkni ad ɣ-d-issefhem d acu i d-iḍran akka. Azul fell-ak, Lyas, ma ulac aɣilif, tfehmeḍ-aɣ-d s lemɣawla kan d acu i d-yellan akka. Azul a Dda Racid, azul akk wid i ɣ-d-isellen akka ɣef temsalt-agi dɣa i d-tenniḍ, tameddit-agi nella nsell, yeffeɣ lexbar, yeffeɣ uberraḥ, lɣaci yeffeɣ-iten leɛqel, aṭas n yiznen, aṭas i ɣ-d-issawalen, ak qqaren ma d ṣṣeḥ tettwakkes tmaziɣt seg wahil aɣurbiz, neɣ kksen tamaziɣt seg uɣerbaz n tmurt. Ayagi d lexbar ur nṣeḥḥ ara, d lɣaci ur nefhim ara tamsalt neɣ ugur yellan. Akken nwala ass-agi, yennulfa-d umazday neɣ tdukla n yimaswaḍen, les inspecteurs n tutlayt n tmaziɣt, akken ad frun uguren d-tettmagar uselmed n tmaziɣt. Ugur yellan d-yennulfan seg yilindi, mačči alammi d aseggas-agi, wagi d aseḍyaq neɣ d aɛzal i d-yettlin ɣef tutlayt n tmaziɣt. Snulfan-d yiwen wawal s taɛrabt, qqaren-ak xariǧ ddawam, aselmed n tmaziɣt xariǧ ddawam. Lmeɛna-s, axaṭer ɛamayen-agi, sin iseggasen-agi ideg i yella lkuruna, nuɣal nesɣaray tlata n wussan ɣef tlata, meɛna-s tlata-agi ad ɣren ugraw-agi, tlata n wussan ad ɣren igrawen nniḍen. Ɣef wayagi yella-d useḍyaq mliḥ deg wakud, neɣ amek ara nesɣar les matières. Ufan-d belli bac kan ad kksen ḍḍiq-agi, iḍiq l'emploi du temps, taneɣlaft tufa-d belli nezmer ad nesselmed tmaziɣt neɣ ad nexdem le sport berra n wakud unṣib. Lmeɛna-s, ma yella arrac seg ur qqaren ara, ad ruḥen ad ɣren kan tamaziɣt neɣ le sport. Meɛna-s i telt ayyam-nni i yeqqaren ur d-nseddu ara tamaziɣt, zemren ad d-asen ad tt-ɣren di berra n telt ayyam-nni unṣiben. Deg umi qqaren s taɛrabt xariǧ ddawam, i ɣ-snulfan taggara-agi. Wagi d ugur i bɣan ad kksen imaswaḍen, nessuter-it-id nekkni s iselmaden, nger tiɣri i imaswaḍen akken ad yettwakkes lqanun-agi d-nnulfan ilindi, axaṭer iḥqer tamaziɣt, amkan n tmaziɣt, iḥqer aselmad n tmaziɣt, axaṭer aselmad n tmaziɣt ma yufa-d iman-is ad yettazzal kan weḥd-s ad yesɣer wiyaḍ ur d-ttasen ara, dagi ad yeḥqer iman-is. Akken daɣen-nni acu n tugna n wudem ad s-d-tefkeḍ i unelmad, belli tagi, tamaziɣt-agi attan d zzayed kan, neɣ am akken amek ara tt-yefhem uqcic, nekkni ad nessutur akken tamaziɣt ad tili am les matières nniḍen, neɣ am ilmuden nniḍen, ad tesɛu amkan-is am wiyaḍ. Ma yella uḍyaq, mačči kan s ara frun taluft, lameɛna ad ḥazent akkelli ilmuden nniḍen. Atan wugur i d-ufan imaswaḍen, uran i tneɣlaft i wakken ad iɛawed tamuɣli, ad iɛawed leḥsab di lqanun-nni i d-issufeɣ ilindi akked useggas-agi. D wagi ay d ugur, ur ẓriɣ ara amek fehmen lɣaci belli d tukksa n uselmed n tmaziɣt seg uɣerbaz, ayagi awer din awḍen, nḥella-d tamaziɣt, d amennuɣ n iseggasen, ulac win ad aɣ-tt-yekksen. D ṣṣeḥ nettmaggar-d uguren aṭas, aṭas n wuguren, ladɣa wid yesselmaden berra n lwilayat ideg ttmeslayen s teqbaylit neɣ tamaziɣt. Ataya, ssarameɣ rriɣ-d ɣef yisteqsiyen-ik, a Dda Racid.